le suafu le tamama le alu ma le nganga pa ia. Ia whatasi le li i mautou. Whatalu whātu pa ia o le tātou puleanga le nei tai au. Ia foi o le tātou tanga luenga i whatu ainga nei. At mai se le mamalu o Samoa o mwhai o le tātou whaitaulanga whatasi le nei tai au. So se tu o le nei larolangi whapenao le tātou mafuta le nei tai au. Momoli le tātou taulanga o le whaaftai lo tātou tua. Ilan tau singa i tātou uma lava. Au lona alofa sa saa i le aso ma le aso. Leo whaso pula i ailo o tau soifua mo lo tā mātou ola i nei tai au. Nei tai au. O leo whamamalu e le kālesia le whioae o Yesu i le langi. E leo toi pōse lilo e napa ui le aso tofi o tua nai. A leo whamamalu e le asao no le finangalo le kālesia. Ai ale fe au ina ia ola ai tangata u. Ai tātou talo e lale nei tai au o tātou whamamalu le whioa o Yesu le langi. Ni whapenao le tātou manatu natu lana wala umai ai tātou umalava. Sau se aso tātou te mautu whaanga ilo na malo. Au le whamoe moe o tangata u. Mana tu ai la ele nei tai au. Taitai o le kālesia, taitai o le atunu. Au le tātou ngā luenga whai le aso ma le aso. Ia tu mau mea umai le tua. E ala mai ei whamunianga au le tāpenanga o le tangata. Mana tua o tātou mātua. Ia e maiso i lātou umalava. Lo maua i ngāsa o le tino. A penao na iai le lofa ma le anga le lei o le tua. Mana tua le neiva yaso msavalinga o le awhengai mai tātou. A penao na manuia me tātou te whai at whatasi mai o le tātou tua. Le lofa leo le tua leo o tātou sapi ai le nei tai au. Au tātou lava o tangata e vai vai. Tā penai na lao tātou tangata e momoli le nei taulanga tātou tu ele nei lumo le tua. Tātou whatansia lan whamanga longa. A mangalo i tātou lo tātou wāwhenga e malana whio. A mangalo i tātou lo tātou wāwhenga e mo tātou soa tangata. Tātou talo mo le loto salamoa e tātou whamoe moilan whamanga longa. Ina iau ngā i tātou umolmolingo nei taulanga. Ia alofa mai ai tātou le tua le ona le manauma. Pa mangalo mai ai tātou msala. Taita ai tātou le ola e whaavau. O le vinga i le tua i mea au pito aluna.
Ia tātou te tālu. Lea tuai lo mātou tamā. Ie whao leo lina i mātou le fia i la langi o lo walo Yesu ke alisu. Peso soni maina ia mātou muli muli ia te. E o atua le fuatua inga fōu. A walo nā fia i la langi o lo mātou mamalu. Ma lo mātou wha moe moenga lea. O la mātou o lenga li nea lātu lo mātou leo Yesu ke alisu o lo walo. O soi foi ampule vātasi ma oe maleanga anga pai. O le tua e to tasi ma o le whawavau lava. O le wholofolanga, mai le tusi o ngā haluenga a le au apostolo. Teo Filoe, la au tusia le ulua itala i mea umalawa, la amata o na whaia i Yesu, ma oa o atu. E o ile aso na ave na e ai o ia. Na ua uma o noa i polo a inga atu. E ala ile anganga pa ia, ile au apostolo, e na whiriwhiria e ia. Ua mawaelo na ti ngā, o na ia whaau la atua i lea o ia e ia. Lawa ia te i lātou, ua toe soi fua mai. Ua wha mao nia i wha i longa e tele. I wha ngā furu pō, ua i loa ai o ia e i lātou. Mana whetala i atu i mea, i lea mea a le mālo o le atua. Sa wha atasi, ia ma i lātou. Una whetala i atu lea o ia te i lātou. Le tā ua i Jerusalema. A ia whetala i le mea na wholofolaina. Ele tamā. Ua o tau whaalongo i ai, ia te au. Awa, na papatiso lawa i oane i le vai, a o tau, e papatiso ina o tau i le anganga pa ia, e le te le ni aso, e vai. Ua poto i la tau, o na la tau whesiria i lea ia te ia, ua whapea mai, lea li ie, o na po nei ea, e te toe puatai mai ai ne malo ia isaura elu. A ua whetalai atu o ia te i lātou. E le tu sa ona o tou i loa. O na po, a ona tausanga. O tu i le tamā i lana lama pure. Ai peitai, o le ai maua e o tou le mana. Pea ai fio i fo le anganga pa ia i lunga ia te o tou. E fai fo i o tou. Ma moli mau ia te au i Jerusalema, ma Iutaia umalawa, ma Samaria. E o lava i le tulu inga o le lalolangi, o whetalai atu ia mea. O na si itia lea o ia o i lātou. O wawa ai atu o a mea foi o ia i le ao, nai o lātou luma. O lātou turi mata ia e i le langi. A o a whioa e o ia, whauta foi. O tangata e to alua ua tutu mai ia te i lātou i ofisina. Wa ia whai mai. O tau tangata karila ia e, se hale mea tau te tutu ai, ma wawa ai le langi. O Yesu le nā, wa aveina e nai ia te o tau i le langi. E whapea, o na toi a whio mai o ia. Pei o lona a whio atu i le langi, na o tau wa ai i ai. O le upu a le alii. Le atu ai whaftai. O la whio ai le atu a malalanga whia. O la whio ai le alii, malele o le pu. Pati o tau lima, o tau nu malava, i nā lalanga tuia i le atua, maleleo whia.
tau tia le li, le sili sili ase, o le tupu sili sili ai le lalolangi ata. Pepese atuia ile atua, ina pepese ia, ina pepese atui lo tatou tupu, ina pepese ia. Ina pepese atuia male ata mai, ua whai matupu le atua inu ese, o lo tie tie le atua ilona na whaali I pa ia. O le whalawhalanga, mai le tusia Efeso. Ina ia wha I atu ia te o tau le atua lo tātou wali o Iesu Keriso. O le tamae ona le mamalo. Le anganga ona le poto ma le whaalinga e alai ona o tau iloa le lei o ia. Ia wha populaina mata o tau loto. Ina o tau iloa le winga o le wha moe moe wa ilona mala au mai. Ma le winga o le whaulainga mea le lei o ilana tofinga wa sili sili mo le au pa ia. Ma le winga o le sili sili e se lava o lona malosi wa I tātou o e whaatua tua e tusa ma le ngā luenga o lona mana tele lava. Na ia matua ngalua ia ia Keriso ina ua toe whaatuina mai o ia na ie wauti ma whaanofo ia te ia ilona I tū tamatau I mea o ilelangi. E sili lava ia li sili umalava ma whaipule, ma e ua malolosi, ma alii, ma ingoa umalava e tā ua, e le ngata I le olanga nei, e o fo I le atali. Wa ia tu fo I mea umalava I lalo na vae, ma tu ina atu o ia e whai maulu o mea umalava, mo le e kālesia, o lona tino lea, o le tumu o le na te whātu mawina mea umalava, I mea uma. O le upu, ale ali. Tātou tutula I whawhilua I atu le tala le lei ale ali. Ia o towo atu e whainu umalava maso o te ia te o tau ia so umalava e o lava I le ngata anga o le lalo lagi.
Ia whatasi le lima outou. Ia whatasi whaia ia O le wholofola ina le tala leina tusi e mātai o. O no atu ai leo le au so e tō se fulu ma le tō tasi kāri laia. I le maunga na poloa i atu ai e sui a te lato. Ua whailoa e ia. O na lato wifo mai lea i a te ia. A ua masaru salonisi. O maliwa ne ai leo Yesu a whetala i atu i a te lato. Ua tuina mai i a te au le pule umalawa i le langi ma le lalulangi. O le nei, ia utou o atu e whainu umalawa maso. Ma papa te so atu ia i latou le suafa o le tamaa, ma le atalii, ma le anganga pa ia. Ia utou o atu ia te i latou ia tausi mea uma, ua au whai atu ai ia te utou. Whao te foi, o te ia te utou ia so umalawa, e o lava i le ngata anga o le lalulanga. O le tala le leia le ali. E iai se koia inga wa. Mai tau ele toe ina. Wa maka aonga se selo na tali. Wa matau na alu i taanga o le lalulangi le nei. Ole le isi a fiafi. Wala au le toe ina ilo na tali e sau. Fesili la ia leo le toe ina ilo na tali. O le ase wha moe moe o ia te oi. Tali le atali. O le eka mo whai e wha umalau high school. E ngā wanu la ia le kolisi. Wha mai le toia ina. A umalala high school mal kolisi. O ngā ala ia. Mai le tamaititi. Umala ua onga ua waru le whenga luenga ia kele ngia o kupe. Mai le kāla le toa ina. A maualala ngā luenga ma tele au tupe na ala ia. Mai le tāla le tamaititi. Ua le whaisa u whale ke le a whaisa u ko lua ma makasa u a inga. Fesili le toa ina. A umalo whare te lebo whailo a inga ma lau whanau. O nāla ia. Mai le tāla le tamaititi. Ia o lo li kaya o ngā malo lo la ia lea. Mai le fesili al to ina. A umalanga ili taya mai malo lo ngāla ia. Kukulo ka mai kiki o le sankala. O whaisi lewa ngā kukule ka mai kiki. Koe fesili la ia leo le to ina. O nāla ia. Awale aia se tali. Au ina whai mai ai upu ale toia ina i sio nā atali. Po le ale maa ngai au mawhauwhaunga o le lalulangi. Po le afo i le mātango fia o fuafuanga le lalulangi. E le wha mautu ina ai ma whaafualoa ai. So tātou uola i le lalulangi le nei. Au le atale lewa mai le tai au le nei. Tātou te mata i ai. Au wha mamalu e le kāle sia. Le fioa e o tātou wali i le langi. E le opo ase lilo. I le ave o tala o tātou wali i le mena o ia i le misteri o le seta. E o fo ilona toe tu mai ve mai. Le lewa nau tangata.
Le matautia o le tangata wali liu mai lo tātou wali. Au lewa whapupula e lo tātou wali i le tae aure nei. I lo nā whioa i le langi. Au lea whai wa mai ai lo tātou wali ma wha manatu i ai tātou uma. Po le ale maua lunga o le tangata le alo ia o le tangata i le lalo langi le nei. E le wha mautuina, e le wha fualoa ai, so tātou wola i le lalo langi le nei. A lo tātou iai le lalo langi le nei. O se tāpe nanga o i tātou mo le langi. Upu lea ma le manatu lea, le nganga lea, o lea au mai e fionga pa ia le tua i le tae aure nei. Le fia e o le tātou wali, ua mae ala na ngā luenga. Ua watu foi la ua apostolo le tāpe nanga mo i lātou, e peia o tātou whalongolongo ia i le tae aure nei. Peia e na whai mai le tusio ngā luenga la ua apostolo, i nei whai upu muli sa tātou whai tau i le tae aure nei. Pei mai au tutu tangata mata i le whioa e o Yesu. Ua nimo atu ai tutu mai ni angelu, whai mai le wala au le angelu. O le ale mea ua utou tutu ai kari leia ma utou wawa ai le langi. Pei mai upu a angelu le tae aure nei. O le Yesu le nā o lele wawe nai. Na toi whapea le o upu a angelu le tae aure nei. E whapea nā foi lo na toi a whio mai. Fesili la ia leo i tātou, ai se hae toi a whio mai ai lo tātou wali. Le tatalo le tau tinonga o le whātutua, i le aso sā ma le aso sā, pai mai le tali le tangata whātutua, e toi a whio mai o ia, nā te whāmasino i e ola mai oti. O iha lewa mai ai se tāpe nanga mo i tātou umalawa, e leo toi pose lilo, le aso sā mo mua, whāmamalu e le kalesia, le fioifo le nganga pa ia. Au lewa whamanatu e le tātou wali le tae aure nei. Peia on tātou whalongolongo le tusio ngā luenga, pai mai upo lo tātou wali. E maua e oto uma le mana i le fioifo le nganga pa ia. E whaifo i oto maa umoli mau. Tau te moli mau a Jerusalema, i uta umalawa ma Samaria, e o lava i tuinga le lalulangi. Ai a tātou manatu iai, le tāpe nanga leo i tātou, lewa mai alo tātou wali i aisea. Po lea le matango fio le nei lalolangi. Po lea foi le leio le nei lalolangi. E le wha mautu i na pe wha fua loa ai lauso i fua ma lo ola. I le lalolangi le nei. Lewa mai le wha au vai mai, e whai oe ma moli mau. A watu la tala le lei. Au le nganga foi lea, na tātou whalongolongo iai le tae aure nei. Au wha mawai lo tātou wali le wa apostolo, e peo na whai mai ai le evangalia. Whai mai le evangalia i le tae aure nei. Wha manatu ai a Yesu lo na wa apostolo mo na so. Ua tui na mai a te au le pule le langi ma le lalulangi. O leo te awina tu ai au tou. Ia so le lalulangi uma i le tala le lei. Ai wha apea upu o Yesu. Bapatiso ia te ila tau suafo le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Tātou tala noi le baptisonga. O le ale baptisonga. Tali le kālesia vai mai, o le aso e aveha i tātou ma whanau a le tua. O le aso vai mai, e aveha i tātou ma ainga o le tua. Vai mai le tātou tali, o le aso, e ofi ai to tonu o le kālesia pa ia. Au lewa whamanatu ia i tātou umalawa, le poto potonga i le aso sama le asa. O le moli mau, ma le tala inga o le finangalo le tātou utu. O le aso le tāpenanga, o le aso le sauni uninga, o le aso foi o le foli o le tangata, e wheloa i ai ma lo tātou utua, e peia o nau tau sila mai le tae au le nei.
Lewe mai e lua laulau e taua, o le laulau o le upu, ma le laulau o le Eukaristia, aisea. O le aso fai mai, e maua e whanau o le tua, le upu e tō matau ai le sāwalinga. O le upu o le laulau fai mai, e poi ai mea le lei, ma mea whaale le lei, ai ale soifua manuia o whanau o le tua. O le laulau fai mai, e avatu ai le alofa, ina ia maua e whanau le tua, le tāpenanga, ina ia o tātou au sia le malo le tua. E leo toi pose lilo le laulai o le sakalameto le ola, le sakalameto le lofa. Pea o na wha manatu fai mai, e o mai ai whanau o le tua lātou te wangaia le lao ai o le lofa. Ai wha manatu ai le whengai osi o le tua, o asa uma tau te whai ai le ni mea, o te whai ai ai tau. E pea o na whai mai upo Yesu, o te iai a te utau, i aso uma se ia o le ngata anga o le lalolangi. Le tāua le lepe o tātou mai ai, ai mai se whai ngā lotu. E a watu ai le whaamalo si au, e a watu ai le tāpenanga, e a watu ai le sauni uninga aisea, e le ngata o le soi fua le leo tangata. Au lo tātou wāwhenga iai ma lo tātou otua. E a wa esi ange yasu. E se le alofa o le kua ia Samoa. I le a ia se case o le coronavirus. Ai a kako kilo nge iai. E pei ai le maalie mei e kukupu, aisea. E se le au ia lolo ma le mangu le la whainga malu. Ai wa maka anga le maa iai. Kako wa ai ai, whafkai o lai whainga luenga kampangi. Fia afe ka ngaka o le sifi e kasi o le kampangi. Au lai ka kala. Walu i ku lai whainga luenga ai. Ai a whai ka kou loku. A umi a se loku o le kula. A umi a se loku o le kula. E se a se a foi a kose walu i kula foi se loku. E lea kai a kose ko afe mangi afe un ka ngaka iai. Masalo a kole afe un ka ngaka i ko kongo se falsa. E ke ia ka kua wawele a fio mai o Yesu. So se aso e pasi a koi lumole. Social service po le ala manuia. O kai kolu se lau, kai wha se lau, kai lima se lau, ka ngaka o lai kuku ai. Social distancing, ia ka kere lopo practice. Ai ka ko kikilo ka ko whasa. E laki a e o se loku se lua se lau po se kolu se lau ka ngaka. Au lea lau e ka pungu. Au ke loa a maua se lua se lau se kolu se lau se loku. E ke ia Yesu ka ko kuku. Pei anga whai mai, o le kākou ngā luenga o le tāpenanga. Ai ape a kakala mako loko. E lea fo iare e kalisia kākou liko, lea e whalongo. Ai kele i se kalisia la e whai o le lopo feo iai le moni malsa. O lea fo i e wha kau ma whai, e a mai le lafu ma moe whawhanga. Ia o lea ko ke ngofo whasa. Pai mai upu ala koe inga, po le ale matango fio le lalolangi. Po le afo i le leo tātou manatu. E le mawhai o na whātou mawina ai, pe whafua loa ai lo tō soifua le lalolangi le nei. O lewa mai le awanoa, tātou te ngaru lue ai mo le tala le lei. O lewa mai le ngā luenga, tātou te sā ili ai le fina ngalo le tua. Ia e o le kaumwhaia kua mako pikola au, ia e o sa o arka ko pikola au. Le mele maa ngai ai upu a Paulo, i langa whaamalo si au le kusi o Efeso le tae au le nei. Pea on kako whaalongolongo whai mai upu a Paulo, i le kalesia i Efeso. Ia tatala mata o lo tau whātutua. Ina iau tau i loa ai le wha moe o lana wala au mai. Ina iau tau whai ma manui ale tau ngā o mea le lei. Ua tāpena ina ilo tātou atua mo i tātou.
Lea tātou te savali le nei larolangi, tātou te aupango, tātou te le lope tua mani a. Ai peia ona maile fina ngalo le tātou tua, ia le leila o tau pito la au, le leila o tau pito la au, au tātou ngā lue whatasi, ta pena whatasi lo tātou nu. Ina i o tātou maua le tu ngā oa o le tu. E iai le taimi tātou te vai vai ai, e iai foi le taimi tātou te le ato toa ai, ai tātou te wha moe le mea lofa le tua, e ala i le nganga. Ina ia maua i tātou uma se tāpe nanga le lei, se sa i linga le lei, au se wha olioli le lei, ina ia tātou mautu whaanga i le malo le tua, au lo nā lofa e whaavavau. Tātou umo tangata whātutua, tātou tūlai nei tai au, tātou tau tino lo tātou whātutua i le tua. O te whātutua i le tua i tō tasi. Le tua mai le tua, le malama. Le tua moni mai le tua moni. Panaua ia le kaia. Uina tuto ia mai kama. Le tua ina kaia i mea malama. Le pātang. Aku i kaia ia mai lama. Mana na koe. Kaia tau kou mai ia. Maua vea ia mai tangata. Nā tātou na kāpule tēnā ioia, au pule putu pilata, maliwa i mō kare la wasu, au lea solu tōtua a ia kei au tētia tōtu. Āwhi a ia ni lai, nani keile au tōtau e te māu, nea koe te mai o ia ni mai, kāmtuna i o ia ni rot, nā le malo keile a lei te mai tāna, o te kātu kia, e lini o le koha i loia, ele que mais se mamreana, ele comia mi patasi mais se mamreana, ele o feito ele mais que feito. O que faz o tu ele cale que é faz, o pai é católico mais apostólico. O tatuado capsule mais faz, o famar ele não sala, mas faz estar no seu celular o lema na langa ali. Amém. Manei on tātou tau tino lo tātou whātutua, o le whātutua o le kālisia o au, ai tātou multal sanga lo tātou tua nei tai au, whaasalafa mai an whamunianga i ana whanau, i nei whapenau n tau ruru i langona ma manatu, i alofa mai o le tua, i hao se tāpenanga mo i tātou uma. Tātou mantua i le nei tai au lo tātou tamāpa ia, na usua e piko poa e maisa i lātou wa mautofi to whinga o le kālisia. A vero lātou walawina, pena ai whanau o le tua, sau se aso whapenau tātou mafuta ai lo tātou tua, o le tātou o lenga lea i le li. Kalo mo teitai umo malo, ya maisa o tātou malo ngalua, sa moi sifum, sa moi sainei, a vera lātou whitwhilinga mai le tua e whaima teitai. Teitai ai le tonu ma le moni, e maiso le whamaoni, a penao na so tau au, tala le leia lo tātou atua. Ini o tātou whinau mo meta aua, e maiso le tua malana whirangalo, o le tātou o lenga lea i le li. Tātou mantua nei tae au, tātou iei pēi ti ngāo le lalangi o no le whamai o le coronavirus. I lātou o whailangi le wholau. E nāo na maua so lātou no whanga mau i le tua. Ia e maise fo i lātou o lo maua i ti ngāo no malanga maliu maleoti. Ia i le whaama whanwhananga o le tātou o tua. I lātou o lo maua i ngāse ngāse. A
Whaapenao na o iai whaamalolonga lo tātou tua. Mau le mafutanga mainga, ia e whapenao tātou mau aile lofa o le tua, o le tātou o lenga lea i le li. Au mga luenga o le neva yaso tātou am talia, ia tātou tuu i le tua o ia le lofa muti vale, ni e whaamalu pelo na nganga i lungo i tātou, ia whaia mea uma i le lofa, e peo na manatu iai lo tātou o tua ia i tātou, lo tātou o lenga lea i le li. Le tua whaafonga talo e o le alofa e muti vale. O e foi o le tamae anga le lei. Mātou talo nei tae au i te talo o mātou wha leo. Whapenao na iailo o lofa. Au ni te talo o loo i whatu o lau whana uma. O mātou poto, o mātou au oi whatas. Ia mātou talo i le alofa. I lingi ane au whaamunianga i lungo i mātou. A vea whaamunianga o mātou maua. Mātou te iloa i lau fia. Ala mātou talo le alati a kerisolo mātou wali i. Yo to talo nei o usam to whawhine nei tali leia la tātou taulanga. Le tua ta mai o nal mana uma. Le alie. Ye tali la mātou molinga o mātou whaamaru le fio ile langi o ke li solo wano. Ia whsosoania ne mea lo whai ai mātou. Ne mātou toi tutu whātasi mai ai whiawhianga le lang. Lea wa soifua ia mpule mo le whawawau lava. Ia whātasi le lima o tō. Nasi e o tō loto. Ua watosi ia e, i lea
a tātou whawhetai, i le lilo tātou atua. E tamai o le tua soifua e whawau mai o le malosi u malawa. O se mitam tanga whai mo i matou, i at whawtai atu i a te oe. O le aso nei o le lio Yesu ke liso le tupu malu, le o manu malo i le anga salama le oti, wa fia le langi o le awe pese angelu i o na vinga. O ke liso le puna uluvanga le vao le tua mali tangata, o le whamasino le lalangi, ma le lio tangata, ua te ama mau atu i la mātou vai, e leo le tula foina o i mātou, a ia veia mo i mātou, mo mātou wha moe ngā. O ke liso le amatanga o le ao le kalesi, o le fioanga wa fio i atu i ai oi, o le wha moe ngā mātou te mulmuli atu ai ha te iha. O le whiwhia o le toi tū ma le whiwai, ua whawhau le langi atu, awe pese tu maua o le langi lo vinga. Le lie wai matua pa ia lava o le punaanga o e o pa ia uma. Ia wina mai lau ngā ngai whapa ia nei melo. Ina ia vela tau mo i mātou o le tino. Ma le toto lo mātou o le o Yesu ke liso. Au le tunātou i le o te seo te nei ta lelo la malie. Tango i la retu. Wa vātu i ato o i le whaftawi. Tau whei i la retu. Wa vātu le nau so ma whape atu. I nā whetango fia i ai o tō ma ai ai. O lo tino le nei o le afo ina atu mo tau. No mai el tamo ftanga tango e leipa. To vatu ia to o el whaftai mo le vina. Tu atu leipa na uso ma whape atu. I nā whetango whiai o tō ma whainu mai ai. O le pene o lo tōtol whengai ngā whau ma le whawau. O le a whamlingi nei e mo tō ma tangatou. Nei e whamangale nai ngsa. I au tō whail nei sauninga o le whamantunga o au. O le misteri o le whātutu. Oh,
Whamantunga lona maleu malon toi tu mātou te moli atu i atu o el tamai. E nei arreto le ola malnei pol whautanga. Mātou te whafta i atu o ina welo i e mātou e tui olum. Mau au nā atu i atu oi. E soson mai mātou umo e o mātou whangal tino mal tōtu ke lisu. Nei whātu sisi e mātou maftanga e tasi le nganga pa i. Le e mātou ala we kāle sia i lalangi atua. Nei mātou wola i lo whawhatasi Francis i lo mātou tamapa ia. Pira Brown lo mātou e kopo mali tua i ngā sauma. Ie mana tua mātou o ta māma tina. O som tō whawhina fo i atu ralatou malolong. Mar whamoe molto e tua. Ie ta lie latou whatasi tangata mali uma. I le mala malamo lawa whina. Ie alo fo mai a te mātou umalawa. Na ia mātou o ngā mātou te waiwhatasi le ola e whaavau. O Maria tina tau po o le tua. Ta ngātou Iosefu. Whatasi mā apostolo ma le au pa iau. O enu whatunina lo whina ngalo i tū kulanga u. Mātou fia vi whare ne whatasi mai lātou i lawa whina. E lātou lo walo Yesu ke liso. Le te mama mana e ono ia whatas mai ana i a te ia. I le mawhitanga ma le nganga paia. O le vinga ma le malu ato wai lau a fio. I le whawawau lau. Tātou tol nei mar whalang o lango al tuma. I le talo nao mai lo tātou wali o Yesu ke liso. Ai mātou le lia mai langa umama mai mātou le file mui o mātou waso. Lawa lau fa muti vale fa sao mātou mai langa. Ma pui a mātou mai atu ngalunga. O mātou fata tari atu mar fa moi moi fifi. Mo le fia mai lo mātou fa o lo Yesu ke liso. Amen.
ia Yesu ke liso na efeta la yatu lo apostolo. O tu atu yatu tolo filemu o lo filemu o fo yatu yatu to. Awana isi sila maya matu wang sala. Ai sila sila el fatu tu ola we kalisia. Maya matu le filemu maltaso lo malo. Le we so fuai mo fava va lava. Yatu to tu mal filemu lo tatu wali o Yesu ke liso. Tatu failo inele failongo le filemu. Pauto Yesu ke liso le nei o le tamai mamoe le tua. Pauto le na tave se ang sala lolanga. Manuia I tātou uma walauria lan tāli suanga.
Ia tātou te talo. Le tamae. E nei tali suanga o mātou mafuta atu ai le ola e whātu. O e tu mai ai mātou le lalang. E sosoni mai nei mātou muli a ke lisu. Ma le alofu. O mātou o atu ai le ola e whāwawau. Le wafi o i le limo le whāwawau lava. Le atu whamaloma le whafteitele le nei tai au. Pa i o le tātou puleanga, pa i o le tātou tāngaluenga. Ia mai sei lātou uma i leitu ma leitu o whai o tātou whaitaulanga whatasi. Tātou whaamalu nei tai au le whioae o Jesu le langi. A penau tātou matumatu, mana tunatu ai. Se aso e wala au oile li ai tātou uma tātou sāwalinga. Ni fa penau tātou awai le lau ai o tā penaina le tua le langi. Ia whaile mo o le sanga ma taunu unga o le tātou whaamoi moi. Nei vai aso ma whi au o le awhenga iai. Taro i le tua i nei e tu maulo na anga le lei. Le uma tātou te whaia le nei vai aso. Ia wha penau tā penaina i tātou e whaama malu. Le fio ifo le nganga pa ia ala le Pentekoso le Samoan mua. Ni tātou mautu whaanga pei whaamunianga le tua. Ai maiso le ola whaatua. Manuia le neva yasu. Manuia i tātou uma. Manuia o tātou wainga. Le alofa mlanga le leo le tua. Atasi le li i mautou. E nunga ia tautou malawa whaamunianga le ona le manau. I suafo le tamā. Ma le alo. Ma le anganga pa ia. O atu o tōre whiwhia mo le while mua le li.